Autour de nous, le monde n'en finissait pas d'être reconstruit à l'image de l'époque. Vaste continuum de béton et de fer. Les lignes droites succédaient aux lignes droites et rien n'arrêtait l'infernale circulation de la marchandise, matérielle et humaine. La misère n'était plus alors réservée à qui vit sans argent. La misère était affective. Elle se nichait partout. Et rien ne semblait empêcher l'éternel retour des angoisses et des euphories. Nous allions alors toujours par les mêmes chemins reproduire toujours les mêmes gestes. D'école en usine, d'usine en université, d'université en intérim. Il fallait peupler l'absence de fantômes aussi fugaces et éternels que les horaires et les calendriers. Mais tous pressentaient l'époque comme mourante et l'envie de fuir mutilait chaque jour un peu plus les gestes quotidiens. Nous rêvions tantôt d'une île déserte, tantôt d'une ferme, tantôt d'une cabane dans les bois. Nous étions ce peuple des interstices pour qui le rêve n'a de sens que s'il devient réalité. Le propre du rêve est de hanter la nuit. Longue était cette ombre. Et quand brille la lune, c'est encore le soleil qui éclaire. Débarrassons-nous du capitalisme. Comme au Moyen-Âge. Ça fait plus l'homme de Cro-Magnon maintenant. Il y avait partout des restes d'environnement, des bois et des bocages, des dunes et des rivières que l'on menaçait d'intégrer au vaste continuum de la métropole. On disait emploi, aéroport, croissance, zoning, développement, surf park. On promettait toujours un bonheur dont chacun savait qu'il ne viendrait pas. Certains d'entre nous se résolurent alors à réinventer la joie et le partage. Nous suivîmes les sentiers de la conspiration vers quelques bois éloignés, du côté d'Arlon, de Nantes ou d'Athènes. Nous avions choisi la guerre contre ce monde qui nous a toujours été hostile. Non, arrêtez, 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 non, non. Nous voulions là-bas fonder de nouvelles manières de vivre et d'aimer, de nouvelles coutumes qui feraient la vie plus douce et plus intense. Il fallait trouver les moyens de se défendre. Trouver les lieux où il serait enfin possible d'habiter. Il fallait s'abriter de l'hostilité extérieure, se défaire d'un monde bâti contre nous, par de nouveaux usages de l'espace et du temps. Il s'agissait de trouver ici, de vivre ici en pionnier d'une décivilisation qui vient et qui est déjà là. Nous fixions alors des vertiges parsemés, des ombres peuplèrent la nuit des forêts, des hiboux contèrent des légendes au sable et au vent. Et comme une nuée, nous passions, volatiles et tempétueux vers la tendresse nouvelle, violente, agressive, la vie nue et recluse, monastique et coloniale, primitive et futuriste. Il s'agissait de trouver les moyens de se défendre, de ne plus laisser d'autres que nous nommer les choses sensibles du monde. L'abricot, Camille, Canette, Parano 4000, la désaxée, Soviète, la Delphine. Ce que nous habitions nous habitait. Ce monde nous avait dépossédés de tout. Nous voulions retrouver les étoiles, le chant des oiseaux, la rosée du matin. Nous voulions retrouver les chiens, les petits sentiers de boue. Nous voulions retrouver la brume dans les sapins. Il s'agissait de reprendre tout ce qui nous avait été volé. La tendresse, la violence, l'abandon. Il fallait trouver le moyen de se défendre. Nous savons à présent qu'il fait mieux vivre à l'abri d'une barricade, qu'il n'y a qu'à l'abri d'une barricade que nous pouvons vivre. Vivre déjà le monde que nous voudrions voir advenir. Ne plus jamais se laisser nommer par d'autres. Faire un autre usage de l'espace et du temps. Bâtir la commune.
Vent frais, soufflant dans les branches, ramassant au passage quelques esprits embrumés. Au frêle soleil du matin, réchauffant doucement l'espoir des lendemains annulés. Souffle sur les cimes. Ici, les oiseaux viennent s'éveiller, comme toujours. Gloussement des sols qui s'entrechoquent, murmure d'une terre qui roule, soupir de l'eau qui coule hasardeuse, râle blême d'un chêne complice, craquement dans les branches. Ici, les oiseaux viennent chuchoter, une fois encore. Lentement s'agglutinent hordes de corps meurtris, villégiatures salutaires des esprits inconformes qui reforment des bandes informes aux contours inachevés et dont l'ombre dessine les dessins avoués. Effondrement d'une motte de terre. Ici, les oiseaux viennent s'organiser tant qu'il le faudra. Rythmes effrénés de percussions en transe, cris, chants et rires à corps déployés, non, amour, haine, désir, désespoir, excitation, vie pleine à craquer et qui déborde de tout. Chute d'un arbre sur la route. Ici, les oiseaux viennent pour danser parfois. Retombe le jour sur le marécage survolté. Les buissons sont tapis dans l'ombre des sapins ardents. Coup sourd, sec, lourd, qui brise la nuit d'un battement d'ailes hésitant dans le pleur d'une hirondelle. Souffle sur les cimes. Ici, les oiseaux viennent de s'envoler. Pour toujours.